Goode Morjes, aula. Wie sent mootich, daut wie hia sent, even though wie haben eenen missing. Oba wie woaren ons Bastet proowen vondoag to doonen un jie kjennen oppstonen, wan jie wellen, un halpen sinjen. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross, my debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Hoch jepriesen sei dein Name. Herr, ich singe dir zu Ehre. Du machst mein Leben froh. Herr, ich danke für die Rettung. Du kamst vom Himmel zu Erd, zu sehen den Weg von der Erd zu dem Kreuz, zu zahlen die Schuld, von dem Kreuz zu dem Grab, von dem Grab zu der Höhe. Hoch gepriesen sei dein Name. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross, my debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Lord, I lift your name on high. Wiels sie jeit, daut hee Gott es un sikj besorcht om mie. Wia veloaren, doch hee neem mie aun, hee haft Leew fa mie. Hee haft Leew fa mie. Wäm dee Sän moakt frie, dee es werkjlich frie. Ekj sie Gott sien Kjint, jo, sien Kjint. De Heilaunt haft mie jerat, ekj sie loosjekoft. Wia een Sklow en de Sind noch faust, doch hee storf fa mie. Jesus storf fa mie. Wäm de Sän moakt frie, dee es werkjlich frie. Ekj sie Gott sien Kjint, jo, sien Kjint. En mien Voda sien Städ fa mie. Ekj sie Gott sien Kjint, jo, sien Kjint. Ut de Welt aunjenomen, ekj sie wäa du sajchst ekj sie. Du best fa mie, best nich jäajen mie. Ekj sie wäa du sajchst ekj sie. Ekj sie wäa du sajchst ekj sie. Däm dee Sind moakt frie, dee es werkjlich frie. Ekj sie Gott sien Kjint, jo, sien Kjint. En mien Voda sien Hus, doa es ne Städ fa mie. Ekj sie Gott sien Kjint, jo, sien Kjint. En mien Voda sien Hus, doa es ne Städ fa mie. Ekj sie Gott sien Kjint, jo, sien Kjint. Ut de Welt aunjenomen, ekj sie wäa du sajchst ekj sie. Du best fa mie, best nich jäajen mie. Ekj sie wäa du sajchst ekj sie. Ut de Welt aunjenomen, ekj sie wäa du sajchst ekj sie. Du best fa mie, best nich jäajen mie. Ekj sie wäa du sajchst ekj sie. Ekj sie wäa du sajchst ekj sie. Däm dee Sind moakt frie, dee es werkjlich frie. Ekj sie Gott sien Kjint, jo, sien Kjint. En mien Voda sien Hus, doa es ne Städ fa mie. Ekj sie Gott sien Kjint, jo, sien Kjint. Dee wäa aul daut weeten, de Jnod soo voll un frie. Ekj weet daut Jesus rat mie, un daut es jenuach fa mie. O wundavolle Radunk, von Sind muak hee mie frie. Ekj weet daut ekj jerat sie, un daut es jenuach fa mie. Halleluja, kjeena jrata. Halleluja, waut fa een Rada. O du Jeist, die selfst jebroaken aun daut Kjriez, dien Opfa doa es jenuach fa mie. O näm mien gaunzet Sennen, lot mien Hoat fa emma sinjen, sinjen bloos von diene Leew, un daut es jenuach fa mie. Äwa Trajcht aun miene Fäla, steit hecha aus aul mien Sieg, doa daut Kjriez von diene Radunk, un daut es jenuach fa mie. Halleluja, kjeena jrata. Halleluja, waut fa een Rada. O du Jeist, die selfst opp Golgatha, helt de Krauft fa miene Radunk, un daut es jenuach fa mie. Halleluja, kjeena jrata. Halleluja, waut fa een Rada. O, du jeefst die selfst, jebroaken aun daut Kjriez. Dien Opfa doa es jenuach fa mie. Halleluja, kjeena jrata. Halleluja, waut fa een Rada. O, du jeefst die selfst, jebroaken aun daut Kjriez. Dien Opfa doa es jenuach fa mie. O, dien Opfa doa es jenuach fa mie. Dankscheen, Damien Tulsa. Goodemorjes, jie sent aula hia soo. Ekj frei mie fa dise Tiet hia soo. Un ekj hab vondoag een bät, ekj weet nich, waut aul rajcht steit. Soo, ekj hab vondoag een bät een Thema rutjenomen ut dän Äwablikj von, ut dän Breef Filippa. Un de Bootschoft heet vondoag: Wua es dien Birjarajcht? Ooda kaun uk sajen: Wua es dien Tus? Wie haben aula een Tus, wie haben aula een Birjarajcht, wie wonen hia en Bliessen, sent hia tus, nich? Oba wie haben noch aula een Birjarajcht un daut es em Himmel. Un daut es jlikj, wua ekj hia een kjlien bät kjikjen well, wäajen waut schreef Paulus disen Varsch no de Hebräa, Filippa Kapitel 3, Varsch 20. Wuaha schreef hee disen Varsch no dee un sajcht: Jun Tus es em Himmel? Un daut es, jo, een kjlien bät von Aunfank een bät äwa to kjikjen, wan hee dise Kjoakj jrinden deed un aus hee disen Breef schreef, daut sent twee gaunz veschiedne Tieden. Hee schreef disen, hee jrind de Kjoakj von onjefäa 49 Joa no Christi, jrind hee en Filippa de Kjoakj. Un von onjefäa, von 61 no Christi, doa sent soo bie 12 Joa tweschen, aus hee en Rom aunsetten deed, dan schreef hee disen Breef no de Filippa. Un mie interessaunt es, hee deed disen gaunzen Breef, deed hee Moot moaken. Un ekj hab dree Punkten oppjeschräwen. Hee deed Moot moaken, un jäajen orrajchte Lieren stonen, un wua es dien Tus? Un met waut wie ons sellen aufjäwen en ons Denkjen. Hee, dee vea Dinja hab ekj, ekj hia mol äwajegonen un bät ruthäwen. Oba hee deed, un interessaunt es von disen Breef, ekj kaun noch nich finjen, daut hee trigjkjemt un complaint un sajcht: Jie haben hia nich goot jedonen, jie haben doa nich goot jedonen, dit hab jie sullt aundasch doonen. Ekj finj daut nich en sien Breef hia bennen. Waut hee deed doonen, es hee deed Menschen Moot moaken. Un daut es een gaunz aundret Dinkj, wan Moot moaken ooda dolraden, daut sent twee sea veschiedne Dinja. Un ekj kaun en disen Breef, doa steit, hee deed Moot, ieeschtens daut deed hee Moot moaken, woo see kjennen dolla em Gloowen läwen. Un dan deed hee, tweede Dinkj, deed hee Moot moaken, woo jäajen onjerajchte Lieren stonen. Un dan deed hee Moot moaken, wie bliewen hia nich emma, ons Tus es em Himmel. Bie ons Haupt nämen toom Jebäd, ea wie wieda gonen. Dankscheen, himmlischa Voda, fa disen scheenen Morjen. Ekj froag, daut du wurscht met ons sennen. Ekj froag om diene Leitunk, dienen Jeist, diene Fierunk hia fa derch disen Morjen. Soo bäd ekj uk fa jiede Persoon, dee hia horchen deit, daut du an wurscht uk een Hoat jäwen, waut doa horchen deit, waut diene Wieed, waut an kaun to Nutzen sennen. Wäajen Jesus sienen Nomen. Amen. Wan wie kjikjen, Kapitel 1 von 3 bat 6, sajcht hee: "Ekj dank mienen Gott, wan ekj aun junt denkj." Un dit es krakjt een Dinkj, waut hee sajcht, hee dankt Gott, wan hee aun siene Metbreeda denkjen deit. Hee dankt eefach Gott doafäa. Un dan sajcht hee: "Wan ekj fa junt aula bäd, bäd ekj fa junt met Freid." Dit es een Dinkj, hee bät met Fräd fa de Jemeent. Hee deed nich sajen, hia sie jie oajch un doa, hee deed met Fräd eefach bäden fa siene Metbreeda, daut es dit. Varsch 5 sajcht hee, wiels jie aun daut Evangelium deelnämen von ieeschten Dach bat vondoag. Un dit es daut näakjste Dinkj, waut ekj saj, daut sea wieetvoll es. Hee freit sikj fa de Menschen, waut doa metnämen, un hee deed eefach Moot moaken, hee deed nich sajen, woo sie jie oajch. Hee deed eefach metnämen un sajen, ekj bäd fa junt, ekj sto hinja junt. Hee deed aule dise Dinja doonen, sajcht hee. En Varsch 6 sajcht hee, un ekj hab doa eene goode Hopninj, daut dee, dee daut goode Woakj en junt aunjefongen haft, woat daut uk foadich moaken, bat aun Jesus Christus sienen Dach. Un hia deed hee wada sajen, hee sajcht, daut es, hee es met an, oba hee es nich äa Gott. Hee, waut see wellen vestonen es, wan hee uk een sea feina, weisa Maun wia, oba hee es nich äwa an. Hee sajcht noch sajen, Gott haft junt en daut Dinkj aunjefongen. Un hee sajcht, Gott woat en junt foadich moaken. Hee deed nich sajen, dit hab ekj en junt aunjeplaunt un ekj woa scheen moaken, jie woaren daut Dinkj doonen. Hee deed eefach een bät Jebäd hinja stonen un sajen, kjikj mol, Gott haft en junt aunjefongen, Gott woat met junt sennen. Un Gott woat et foadich moaken. Daut hee säd, daut hee nich, daut siene Läwenstiet emma mau een Enj haft, wiels hee es em Jefenkjnis. Un ekj jleew nich, daut hee ever ut daut Jefenkjnis mea rutkjemt, waut am woat oppjeriemt. Oba hee deed disen noch eemol hia rutschriewen un Moot moaken, sajen, velot junt nich, bloos daut ekj sie bie junt jewast. Velot junt opp Gott es met junt. Daut es hee en disen Breef sajcht. Un wie finjen kjlien bät hia wieda von krakjt, woo hee, ekj weet nich, de Filippa hauden uk Trubbel. Daut wia nich, daut wie vondoag dän Dach haben Trubbel, un daut wia nich een heilje Städ, wua nich Trubbel haud. See hauden krakjt soo goot Menschen, waut veschiedne Dinja proowen nenn to brinjen, bie sied daut Evangelium, waut de meisten Evangelium blikjen deed. See hauden veschiedne, wie finjen en Kapitel 3, Varsch 2, doa nant hee aundre Menschen eefach Hunj. Hee sajcht, woat junt fa de Hunj, de beese Oabeida, dee dän Kjarpa veschnieden wellen. Un hia deed hee an Moot moaken, doot junt nich hastich ne aundre Lia hinjaraun rannen aus de Lia, waut hee an brinjen deed. Hee deed an Moot moaken, hee nant de beese Oabeida. Un wie finjen mea Grunt von ut de Bibel von dit, waut emma Paulus prädjen deed, dan kjeem doa emma een Gruppje hinjaraun, waut emma dee vesocht, de Lia een bät to vedreien un waut et mea en Jesaz nu. Daut finjen wie äwa un äwa. Wie haben Aposteljeschicht, Kapitel 15, Varsch 1, Varsch 1 sajcht et dit: Dan kjeemen jewesse Mana von Judäa un lieeden de Breeda: Wan jie junt nich no Moses siene Oat beschnieden loten, kjennen jie nich seelich woaren. Dit es krakjt soo wia daut, daut likjt waut en de Bibel, schmock oppjestalt, brucken see daut Mose Jeboot, waut aul nich mea fa dise Sach jelich wia, dan säd hee: Kjikj mol doa. Doot bloos dit, dan woa jie seelich woaren. Un see deeden soogoa de Menschen doa eefach met aun, proowen auntogruwen, wan jie dit nich doonen, dan kjenn jie nich seelich woaren. Un krakjt soo mott wie vondoag dän Dach oppaussen, wan eene Lia oppkjemt, ooda sea strenj eene Wajch lieren deit, dan doot wie mol een kjlien bät priefen de aundre Wajch. Daut kaun ieescht waut schmock no de Bibel likjen, ooda aus eent vondoag, aus daut een kjlien bät opp äa ieejne Wajch oppjewungen. Wie haben vondoag soo väl Dinja, waut doa opp WhatsApp woaren aunjeschekjt, feine Audios. Horch die mol äwa un studia die äwa, na, wiels eent haud ekj waut jesajcht, Deel von de Audios sent nich wieet wajchtoschekjen. Daut es krakjt, waut wie vondoag dän Dach een Problem haben, daut es een eensje. Un krakjt aus dise en de Aposteljeschicht, see säden noch no Moses sien Jesaz, un wie weeten von wua haud Moses daut Jesaz, Gott jeef dän daut. Oba see neemen daut nich aun, daut Jesus jekomen wia. Daut eene Dinkj, daut leeten see doa wada ut, because dan kjeem an daut nich ut, wiels see wullen uk noch een Dinkj to de Jnod toodroagen. Doawäajen sullen aundre Menschen äa Jesaz faulen, wiels see wullen een Dinkj nodroagen. Ekj haud uk noch waut to doonen. Daut kaun een bät waut äare gaunze Idee doa noch wia, met daut Paulus siene Lia dol ran un de Lia aum Kjriez, leewa wada de Lia Mose doa nenbrinjen, daut Jesaz. Dan finjen wie wieda, interessaunte Dinkj es, un hee sajcht noch, en disen Breef deelt hee met von siene Vegangenheit uk. Hee deed nich bloos metdeelen von woo see dan, hee deed uk noch metdeelen, woo hee jeläft haud. Hee, Kapitel 3, Varsch 6 sajcht: Un ekj wia ieeschlich de Jemeent vefoljen, un no daut Jesaz rajchtfoadich, Jerajchtichkjeit wia ekj fälaloos. Un hia es dit, sajcht hee, daut hee äwen noch metdeelt, daut hee wia fälaloos, wan daut Jesaz hoolen deed, dan wia hee fälaloos. Oba daut es nich mea, waut hee vondoag dän Dach oabeiden deed. Hee deed dän jestorwenen Christus, waut doa oppjestonen es, veteidjen hee. Hee deed nich mea daut Jesaz, hee sajcht, daut Jesaz nu, doa wia hee gaunz fälaloos. Dan fäld nich waut aun uttobätren. En Varsch 13, en 3 Varsch 13, doa mea rät hee von, Doa deit hee Menschen Moot moaken, Dinja loosloten un no väaren kjikjen. Hee sajcht, 3 Varsch 13 sajcht: "Oba Breeda, ekj sie nich doafäa aun, daut ekj aules to hoolen hab, oba eent doo ekj, ekj vejät, waut hinja mie licht, un rakj mie daut, waut ver mie es." Un hia deit hee Moot moaken, eefach, doot junt nich emma aun daut, waut dise Menschen lieren doonen, ooda aun june Vegangenheit, best nich emma aun daut. Hee sajcht, doot daut mol hinja loten un doot no väaren wajch. Un doa finj wie, een bät wieda gonen doonen, en dän Kapitel finj wie wada, daut wie ons nich sellen bloos emma beschaftjen, waut aundre Menschen doonen un woo aundre Menschen oajch läwen doonen. Välmol sent Menschen drock, un sent wie drock met Dinja, Menschen, waut nich von Gott sien Wuat wellen, wie sent drock met dee Menschen. Un vespannen onse Tiet gaunz aundasch. Wiels de Bibel deit ons Moot moaken, sell nich de Perlen ver de Schwien schmieten. Un daut deit uk Moot moaken. Soo lang aus wie jleewen, daut es Hopninj, woa wie Menschen de Jnod vetalen. Oba wan wie weeten, daut een Mensch 100 Prozent nich well, woo väl Tiet woa wie noch wasten, dan emma dee Menschen hinjaraun rannen un proowen dän hia to halpen, doa to halpen. Un daut haft Paulus hia sea kloa moaken. Von soone Menschen aus daut, hee deit kloa moaken, wan de Hopninj es, dan vesieekj dee to halpen, oba wan de Mensch es nich well, waut wie dän dan kjennen onsen Waundel wiesen. Daut latste, waut wie kjennen doonen, es, woa wie dän wiesen, wie läwen aundasch aus waut du denkjen deist. Woa wie ons nich ons Läwen mea drajen un Menschen hinjaraun rannen, waut eefach mol sajen, waut leicht woat sajen, ekj well nich. Un hee sajcht, Varsch 19, Varsch 18, de dredde Kapitel sajcht: "Un ekj hab junt foaken jesajcht un saj daut noch eemol met Tronen, väle läwen soo, aus see de Fient aun Christus sien Kjriez sent." Un dit es krakjt waut hee sajen deit. Doot junt nich emma dit eene Dinkj bodren loten. Stal dien Ziel no väaren. Dee Mensch moakt dise Entscheidunk. Hee deit nich sajen, un dit es waut ekj hia bie finj, doa sajcht, un hee sajcht noch hinjaraun, hee sajcht, kjikj mol. Hee sajcht, äa Enj woat de Vedaumnis sennen, wiels äa Buck es äa Gott. Un daut es waut hee sajcht, daut kjikj mol, doot die opphieren met bloos daut bodren loten. Kjikj mol, dit es waut dän sien Enj es. Un dan Varsch 20 sajcht hee, to siene Metmenschen sajcht hee, ons Berjarajcht oba es em Himmel. Dit waut hee daut sea, sea dietlich moakt. Hee sajcht, ons Berjarajcht es em Himmel. Un hee sajcht, wie lieren doano, daut ons Heilaunt Herr Jesus Christus von doa komen woat. Soo, Varsch 19, 20, een kjlien bät eendeelen. Hia deit hee an Moot moaken, doot nich june Tiet aun daut vespannen aun Menschen, waut nich wellen. Oba doot die Moot moaken, du hast eene Beloonunk un dien Tus es em Himmel. Hee deit sajen, hia, dit es nich dien Tus. Oba miene Froag es, wuaha wia hee sikj soo secha, sajen, ons Berjarajcht es em Himmel? Daut sajcht hee nich ut siene ieejne Dinkj, oba wan wie mol dän dredden Kapitel, Varsch 9, mol een bät bekjikjen, dan woat daut sea väl Senn moaken, sajcht. Hee sajcht, ekj well en am sennen, nich en miene ieejne Jerajchtichkjeit haben, dee derch daut Jesaz kjemt. Ekj sieekj no de Jerajchtichkjeit, dee derch dän Gloowen aun Christus kjemt. Daut es de Jerajchtichkjeit, dee Gott mie toosprakjt, wan ekj aun Jesus jleew. Un dit es krakjt waut hee, derch dise Jerajchtichkjeit äwanemt hee sikj dän 20. Varsch to sajen, daut sien Tus wia em Himmel. Hee deed nich derch siene ieejne, hee sajcht, un ekj sieekj no de Jerajchtichkjeit, dee derch daut Kjriez kjemt, nich dee derch daut Jesaz kjemt. Oba hee sajcht, derch daut Jesaz, daut meent soo väl krakjt waut hia en Aposteljeschicht 15, Varsch 1, dee Menschen wullen sikj daut nich mea vedeenen, met toodroagen, dee sullen doch somebody unjadon sennen un daut. Un hia sajcht hee, de Jerajchtichkjeit, dee derch dän Gloowen aun Christus kjemt. Daut es de Jerajchtichkjeit, wua hee opp buen deed. Un daut es waut hee sajcht, daut ons Berjarajcht es em Himmel. De Dinkj es maunchmol ons Fleesch, daut, wan onse ennaliche Jefeelen nu gonen doonen, dan woa wie sajen, na, ekj jleew nich soo, ekj finj daut, daut feelt sikj doa nu. Oba waut sajcht hee hia? Derch dän Gloowen. Un de Gloowen, wan de Gloowen doa es, de Jefeelen moaken dan jlikj mol soon Unjascheet. Wan wie weeten, daut de Gloowen es doa, dan kjenn wie een Dinkj seenen, krakjt waut hee hia bie seenen kunn. Hee kunn daut seenen, de Gloowen wia äwa aules. Äwa aules wia de Gloowen doa bie. Un daut krakjt waut ekj mott, wan hee sajcht, daut es wan hee sajcht, daut de Gloowen aun Christus. Hee rät nich mea von daut Jesaz doa, oba hee deit siene Menschen Moot moaken. Hee sajcht, kjikj mol, wan jie Jesus haben, dan ha jie daut äwaje uk aula. Dan ha jie rein aule Dinja, wan jie Christus haben. Dan sent aule dise Dinja doa uk aula met aun. Un wie finjen mea Bibelstäden, daut ons daut eefach bestädjen deit, krakjt waut hee sajcht, wua ons Berjarajcht es, daut em Himmel es. Reema Kapitel 8, Varsch 16 un 17 sajcht, de Jeist selfst jeef ons daut Zeichnis, dän Jeist, onsen Jeist daut Zeichnis, daut wie Gott siene Kjinja sent. Soo hia haud hee eene Äwazeigung en sien jeistlichet Läwen, hee wia Gott sien Kjint. Un dan sajcht hee, Varsch 17 sajcht hee: "Sent wie oba Kjinja, dan sent wie uk Gott siene Oawen un Christus siene Metoawen. Daut es, wan wie met am toop lieden un met am toop veharlicht woaren." Un hia es dit, wia hee sikj gaunz secha, daut hee haud dän Jeist un hee kunn daut äwazeijen, daut hee Gott sien Kjint wia. Daut es, wua hee sajcht, sien Tus es em Himmel. Wie wellen ons mol een kjlien bät een ooda twee Varschen ut Matäus Kapitel 25 rutnämen. Dan wellen wie ons mol dee met dee Jedanken, doa mol Jedanken rutnämen von waut een Unjascheet es von waut hee schriewen deed. Matäus Kapitel 25, Varsch 34. Dan woat de Kjennich to an, to de rajchte Sied sajen: "Komt, jie sent von mienen Voda jesäajent, oaft daut Rikj, daut fa junt reed jemoakt wort, aul dan aus de Welt em Grunt jelajcht wort." Waut ekj dit kjlien bät bekjikjen dan, Gott haud daut Rikj dan aul reed jemoakt. Hee sajcht: "Oaft daut. Daut es fa junt reed jemoakt." Näm wie daut aun? Hee sajcht, daut es fa junt reed jemoakt, dan aul aus de Welt em Grunt wort daut reed jemoakt. Wan wie nu aus en Jäajendeel mol kjikjen, Matäus 25, Varsch 41 sajcht: "Dan woat hee to dee aun de linkje Sied sajen: Wajch met junt, Vefluchte, en daut eewje Fia nenn, daut fa dän beesen Fient un siene Enjel reed jemoakt es." Wie dise Varsch mol kjlien bät jäajenäwa hoolen. De 34. Varsch sajcht: "Dit es fa junt reed jemoakt, von dan aus de Welt em Grunt jelajcht wort." De 41. Varsch, wan wie kjikjen, doa es een Dinkj bie, wua wie kjennen daut sajen, daut Fia fa dän beesen Fient un siene Enjel. Daut sajcht uk, daut daut reed jemoakt es fa de Menschen. Daut sajcht, Jesus, daut sajcht, daut Himmelrikj wia doa, aus de Welt em Grunt jelajcht wort, oba sajcht, daut Fia es fa dän Fient un siene Enjel. Waut dän Unjascheet moaken deit, wäa dän aus Meista haft, dee oaft daut selwje Rikj nenn. Oba de Bibel lieet ons daut hia eefach, daut es fa dän Fient un siene Enjel reed jemoakt. Daut sajcht nich, daut et fa de Menschen reed jemoakt es. Oba de Menschen komen doa nenn, wan see sikj dän Fient aus Har jewält haben. Daut es de Unjascheet, wäa es ons Meista en dit Läwen. Un daut moakt dän Unjascheet fa dise Dinja. Oba interessaunt es, fa de goode Sied sajcht daut es reed jemoakt, un fa aundre sajcht daut es fa dän. Oba dan es krakjt, waut doa hinjaraun kjemt, daut wäa wält sikj dän aus Meista. Johanes Kapitel 3, Varsch 2 sajcht: "Leewe Frind, nu sent wie aul Gott siene Kjinja, oba et es noch nich vondoag jekomen, waut wie nohäa sennen woaren. Wie weeten oba, wan hee komen woat, woa wie am seenen, aus hee es, un wie woaren am soo seenen, aus hee es." Dit es een sea interessaunta Varsch, wan wie dän aunpaussen doonen von, wua hee en Filippa sajcht, wua ons Tus es, wan wie doa kjikjen doonen, hia deit hee ons eefach Moot moaken. Wan du daut vondoag noch nich aula vestonen kaust, oba de Dach woat komen, daut du woascht krakjt soo daut vestonen kjennen. Hee sajcht, wie woaren am seenen un sennen soo aus hee es. Un daut meent, wie woaren krakjt doa sennen, wua Christus es. Wie woaren krakjt soo frie sennen von de Onjerajchtichkjeit aus waut hee es. Doa woaren aule dise Dinja, waut wie aule jeneeten kjennen, hee sajcht, wie woaren soo sennen aus hee es. Daut sajcht nich, daut wie Har äwa am sent, oba hee es emma wada ons Har, oba wie woaren doa sennen, wua hee es. Wie woaren krakjt soo frie von aule Onjerajchtichkjeit sennen, wua Paulus hia en Filippa von schriewen deit, krakjt soo frie aus Christus von daut es, wua wie uk dän Dach sent. Doa woat et gaunz omjedreit sennen. Un hee sajcht, 4 Varsch 13 sajcht: "Gott haft ons sienen eejnen Jeist jejäft, un doaräwa weet wie, daut wie en am bliewen un hee en ons." Soo Gott haft ons sien Jeist jejäft. Wan wie dän Jeist haben, dan haben wie uk de Äwazeigung, daut wie kjennen, daut hee woat en ons bliewen. Noch een Varsch, waut mie interessaunt wia, von woo faust eena jleewen saul, sajcht Hebräa Kapitel 6, Varsch 19, sajcht: "Dise Hopninj hab wie aus eenen fausten, sechren Anka fa onse Seel, dee jeit hinja dän Väahang em aulabennaschten Heilichtum em himlischen Tempel nenn." De Froag es, hab wie soon fausten Gloowen, waut ons Anka, waut doa em Himmel bennen rieekjen deit? Dit es, waut hee ons hia Moot moaken deit, eene Hopninj fausthoolen. Hee sajcht, waut hee lieet, es sechra Anka. Een Anka es een kjlienet Dinkj, waut kaun gaunze Schepp em Wota fausthoolen. Un soo saul onse Seel uk em Himmel nenn jeankat sennen, daut wie haben dise Vespräakjunk, daut wie dee faust hoolen doonen. De Vespräakjunk es doa, de Unjascheet moakt nu noch, hool ekj dee faust. Ooda hool wie dee faust. Daut es een Unjascheet moaken, daut es de Vespräakjunk es doa, un dee haft soon Vespräakjunk, daut sajcht, daut ekj bat em Himmel sie. Latste Enj von disen Filippabreef, daut hee ons Moot moaken. Kapitel 4, Varsch 8, moakt hee ons Moot. Hee sajcht mau, waut wie ons aufjäwen sellen. Hee sajcht, waut Woarheit es, waut jerajcht es. Met soone Dinja, dee wie aufjäwen, dan woa wie nich Tiet haben, dan aule Sachen aun daut bezieht. Hee sajcht, un waut leeftolich es, waut eenen gooden Roop haft. Met soone Dinja aus daut, daut hee de Filippa doa Moot moaken, daut hee dän Breef aufschluten, dan met waut see sikj sellen mootich moaken. Waut eenen gooden Roop haft, waut goode Eajenschoften haft, waut to lowen es. Hee sajcht, met soont jäft june Jedanken auf. Daut es mien Wunsch fa die uk. Wan wie ons met soone Jedanken aufjäwen, waut ons gooden Roop jäwen deit, waut goode Eajenschoften haft, waut ons eefach, waut sajcht, waut to lowen es, doamet jäft june Jedanken auf. Soo, mien Wunsch un Jebäd es fa ons uk hia soo, wan wie ons met soone Jedanken aufjäwen, wua hee aunfangt, daut hee bät fa an met Freid. See weeten, daut hee steit hinja an. Un hee deit uk noch bät wiesen, woo hee en Jesaz met läwen, woo hee rut es. Un dan wiest hee an, woo hee tus es. Dan wiest hee an, een krakjt met disen 4 Varsch 8, wiest hee an, met waut sell jie junt aufjäwen? Un daut es mien Wunsch es, hee sajcht, Numma 1 es, waut Woarheit es. Un daut kaun maunchmol krakjt waut ekj saj, un soo väl Audios romjeschekjt es, wan wie dee priefen, es daut Woarheit ooda es daut meist de Woarheit? Daut likjt foaken sea dicht bie. Un hee sajcht, met daut sell wie ons aufjäwen, waut Woarheit es. Soo, ekj well Moot moaken, wan wie daut priefen. Wan ekj hab met veschiedne Menschen, met mea Menschen jerät un eena sajcht, daut haft mie väl Trubbel jejäft, wäajen waut, wan ekj horch soo väl no de Audios. Na, wäajen waut horchst du soo väl? Na, daut sent dee Dinja. Dan äwa dän es et nich gaunz de Woarheit, dan finjen see nich trajcht, dan jeft et Trubbel. Un ekj doo Menschen eefach Moot moaken, wan wie soo kjikjen, waut wie horchen doonen. Un daut es krakjt waut hee hia sajen deit. De Numma 1 es, wie sellen ieescht mol kjikjen, aus et Woarheit es. Wan et Woarheit es, dan saj ekj nich, daut wie nich sellen ons doa nenjäwen. Un dan saj ekj, waut toom achten es un jerajcht es. Un daut es mien Wunsch, wan wie Dinja priefen, nich, wie sellen nich jieda Jeist jleewen, waut doa aunjerannt kjemt, oba wan wie mol Dinja priefen. Un väle Mol näm wie sea een orrajchten Wajch nenn, wäajen waut wie dan toolich waut hinjaraun. Un daut es waut ekj Moot moaken es, wan wie mol oppkjikjen, waut horch wie un waut ran wie hinjaraun. Wan wie disen Christus hinjaraun rannen, dan well ekj bloos Moot moaken fa dän Wajch. Oba wan daut de orrajchte Wajch es, dan well ekj sea Moot moaken, doot daut nich. Wie leewa Moot moaken, wan wie dän Christus hinjaraun rannen. Krakjt waut hee Varsch 9 sajen deit, 3 Varsch 9 en Filippa, wua hee doa sajen deit, de Jerajchtichkjeit, ekj sieekj de Jerajchtichkjeit, dee derch dän Gloowen aun Christus kjemt. Dit eene Dinkj es, waut wie sellen kjikjen. Jo, es daut de Jerajchtichkjeit, waut von doa kjemt, dan well ekj Moot moaken, well wieda wajch doonen. Soo, ekj hop, daut es toom Säajen jewast. Un lot ons oppnämen toom Jebäd. Voda em Himmel, dankscheen fa dien Wuat. Ekj dank die, daut du ons soone Wieed unjaloten hast, daut wie ons kjennen eefach Moot moaken unjarenaunda. Un ekj dank die uk fa disen Breef Filippa. Met soo väl Dinja aus wie dit kjennen finjen. Ekj froag, daut wie ons vondoag noch kjennen en ons Läwen dit aunwenjen. Ekj froag, daut du wurscht wieda ons Rejieera von onse Jedanken sennen. Ekj wensch uk, daut du, bäd uk, daut du wurscht ons Leida un Fiera derch dise Wäakj un derch disen Dach sennen. Ekj bäd uk, daut du wurscht jiedem eenen säajnen, waut hia vondoag bennen es. Un ekj froag uk, daut du wurscht wieda Menschen säajnen. Ekj bäd uk, daut dise Menschen woaren kjennen Säajen toom aundren sennen, daut wie kjennen Dinja rajcht lieren un dien Wuat nogonen. Bäd ekj, du wurscht met derch disen Dach sennen, bie Jesus Nomen. Amen. Wie wellen ons latste Leet sinjen, soo ekj froag junt, nu opptostonen. Un wan wie daut Leet sinjen, dan someday feel wie ons soo, wie kjennen Gott bloos nich seenen, wie weeten bloos nich, wua Gott es. Un dit Leet sajcht ons, even wan wie daut nich seenen kjennen, waut Gott schaufen deit, dee schauft emma.